全のため駆け込み乗車はおやめください。今日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は地下鉄副都心線、東急東横線、みなとみらい線直通、Fライナー、急行、元町中川行きです。川越まで各駅に停まります。川越から先は富士見野、四季、朝霞台、和光市の順に停まります。和光市から先、地下鉄線内は急行、東急線、みなとみらい線内は特急です。次は東松山です。Thank you for using the Toku line. This is the Futoshi subway line, the Tokyu Toyoko line, the Minato